lau fio. Talia mai whaafita Yesu. Amen. Manuel sapati la ingole tua ne taia. Ya sapati. E faiale tato o mau pe a mai al tato tona. Mai faiale tu la tolu. Sauni melo matua. Ya ole. Mai fo e fa tonu no tato proclaim o mau. Le tuae, lo atua la oe. O te ala sa ili ya te oe. E fie inu lo wanganga ya te oe. Mo o matua nau nau ya te oe. Ile nu unau mati. E leilo ai, e le ai ni vai. Ia o iloa lo malosi, malo malu. E pei ona o iloa oe, ilo malu malu. E pe ona uilo o ile marmar. Fora nunga ia ale ona le tua tavita. O fatu saina e tavita lo nau ile tua. E pe ona nau tangata lo ia le nu na mati. Nau fia mo se vai. E fa penala ngona ole ona le tua le neta ole ai ngole tua I Wellington nei. Mena tu foi sa tatu fa pe ni ba yaso atoa. Uila walo tātou pisi e tātou whia mga luenga ana ia te tātou lea le nau lea. I lea tua ina ia whātasi ma oi taimi uma ma tātou taimi uma. Ina ia hi uma nui ai mea uma. Leo tātou whila ele malo lea tua le vi ingo lea tua. Ona lona anga le leile mwai mo I tātou uma lana whanau. Ma wela lo leo e whaimasui o le tātou e kālesia ma te inatu le mafuta mai e ona lea tua ma le ainga. Ia e wela o leo e whaimasui o le kālesia. E whawhiro e tuai malanganga fia I te ulua male ainga le nei tai au. Via le tua whai ona tātou au ria mania mai fo I le nei fo I aso o whaatau ina tātou e kālesia I lau sunga male ainga. Ona tātou maftanga le nei fo I tau sanga atoa. Mai tau wina lava te lo teimi sa tene whati ngā to e to ina. Ia mese lava masoe mai maa nei. Ia te oema to ainga. Ia ai waftai le tua le lava e te a. Ta te whiroa MC mailo au, ia mea ta tonu ai ia lo mo pe oeli mi manuia, talo lau e kālesia, ia mo pele soifua lei manuia, ia me se fua le nganga fia tato te mafuta tai mo le sifoi lua tau sanga. Ia au tato iai lava ila leo le nei, le ia fio mailo tato matai. Ma te minatu fuero tato ina I uso sasi na talvoui, ma te minatu tato fatasi nei tai au, ia le mo nei o to swafa ia si le fia le tua talo I fa ben fa mania le tua ia te urua le ngato foi le tato kalesia toa ia inga tasi ia le tato nunga sa tato va se ni va yaso sa tato le silfai te lo temi ia ia le tua le taiao o tato felua ile mania mal fia ia fa fo ia le vi inga ia te ia le ono voi no fanga la foi pese ia vo se temi la tau whaafonga I foi, ia, o le alangi ina le whanau le vi inga lua tātou launga nei sapati, ia e whatau waina I foi, ia le ainga o le whawhingainga, ia pei foi ona tātou ele nei foi a sapati, ia waia le tātou tonai, ia pēa uma le tātou au muli mau, ia, tātou tofi le tāia o le sunga le to ina ia Sidney, ia masunga to ina ia manu, e wele o leo whemisu e mātou lumenei, e whawhiroa e atua e tātou e kālesia ato uma. E lātou ua mwhaifoa na mafuta ma le ne tai au, ia le ngata fwoi leo, upenga ta whailangi, mai mo mai ainga, I e whātālaufa whawhiroa e te ato to uma, e lātou fwoi o loo iai ngase, ia ma tātou ni mafuta ne tai au, na tulanga fwoi mai le soifuang nei, I e whawhiroa e atu malanganga fia,
talo le nganga le tua ia ho atu le manui o le launga le sapati i so se meo tō mafuta mai ai. Ia, wawila tu tatu e kasi ato umlava, i fu mfain fatas mai, tō ino mlato fatua, i o lava le tatu au talvou, ia le manui o le tua le sapati, tatu maftanga, ia whapeo le sapati ino po le manui vi ia le tua e whavau. Tatu tulai fatasi, ma o ia velo le whai masui o tatu, a whale tatu sui, ia. Yellow Saudi, Ubana, Tapen, tau le nganga le tue whamania te la sunga. Ia lewa te whamina tu mel sunga el tofi, o lo tatu whatasi ma le tina ia mausolo ma tofi lau. Ia a whai o i isi melo au si o lo atu po epo, tasi mausolo le tuma i, ia whaftai, ia malo Raymond, ia me sili wa e a te nusango le mai tatu e kalesia i le lavolo o mania tatou, ia Amia le tue le sapat tai. Tatu lai fatasi vinga le tue sfulu. Tu lai fatasi ni vinga le tue sfulu amate tatu lau. Whauau le tātou tāpa inga le tua e ala le tātou te tāna. Tātou sa ere le tua te tāna. Lo mātou ta mai o i le langi. E pa ia lava lau fio e sisi ese lava oe le tua oe le tupu o le langi ma le lalo langi. E fo ma tuli ai tuli vai uma ma mātou tau le pa ia ma le sili ese o lau fio e pe o upo le nevi inga na mātou langi fitania ina nei tai au. E ao lava o na mātou vi ia oe le tua e tōtas. Pele nei tai au le tua o ufale mailo nu ulo malu tā puai. Tasi le aunga o lātou whingalo mo mātou loto, mātou te maisi o mātou si ina atu le vi inga o le wha manu ma le wha tai atu oe le tua. O no lo alofa ma lo wanga le lei. Le tua le nei tai au le ne fwoi sa pati mua mua le nei masina sumatasi o le nei tau sanga. Whafteitele le tua le nei mamau. O le malangalo nuu mau tangata le tua sa e te tai mai ai la mātou whai ngā malanga. E ui lava nā whātia i peau vale o lo langa i matangi mā whā.
o mai ma whaingata ma whaafita uli o lo langa. Peita i le tua se tua nā lofa ma le leisi le sili ese o la ufio. Leo o mātou tu vai mai le sapati mo mua le masina lona sumaltasi o le nei tausanga. I le alofa ma le anga le lei o la ufio. Ui lava na afe moe le whai ngā malanga le nisi o lau nuu malau i ka le sio o mātou ainga o e pele a te mātou peita i tamai. Mātou te vi ia la vala ufio le nei taeo. Ona lau te inga lo nātou soifua ma lo mātou ola. Whaatai au whaamianga tamai le ngātou leola ma le malosi o le oa fo i ma le tamau ainga te whaasoa mai le aso ma le aso. Tau si e o mātou ainga. O lau tau singa i whaavilawe tutupu mwhaingata whaafitau le o lava le malanga le maliu ma le oti. O wha mai ese le tua. Le tele na ua o loa lofa ma lo wanga le leie le mawhai a mātou upu tamai o na mātou tau ina atu. A tau ia na mātou whapea atu le tua whaaftai tele lava tamai lo wanga le leie. Sila na mātou whaaftai le tau langa tasi ai afe na maliu wai lo walo pelo i siukariso. O no lo fina ngalo ne le whano se tansi o i mātou uma. Ai a mātou sao whanga uma le langi ma le ola e whawawa. Pangale le tua le lo fasiri sile eso la o fio a o i mātou o se whana wang sala i atu oi. Mātou te talo le nei tai au le whonga lo nuu whamal mole se o whanga e po nā ma le ato o toa i lai lumo lau sile whanga. Whamal mole se e whamangalo le whonga lo nuu le nei tai au. Tonu ama ato o toa masao me umal manatu o tangata le tua whamal mole. A o lau sile whanga atile le ie. O i mātou o se whānau e ang sala lava i atu oi. Le tua mātou talo se e te lia le i whongalo nuu le nei tai au mai lava i maungo te tele. Se o se o i fua ma se ola a so i fua mai. Se e te lia le i whongau tangata le nei tai au lau sapati. Le i o mātou sauni e whalongo lau wheta lai mai le nei tai au mātou tuina atu lau au na whaapitoa. Sunga toine a Sidney le nei tai au le lau wala mai lau whina ngalo mo i mātou. Ta mai taua ia na whangaina la u ono se ala waa mai lo whinangalo. Ai o wheta lai mai o le langi ai mātou whaalongo longo le nei tai au le tua. Whau la u au na whamia ila na tu lai mai se whaminatu le au whaapito le nei sampati. Ia i leanga le lei o lau whio sile le mātou whalongo. Mātou whalongo le whangat al tangata pote whalongo ma whai e tusa o lo lava whinangalo. Le fwoi sampati le tua o mātou whaatawa ina le au nanga ma le tautua la au na whaife au. Pastor Henry ma le whatua Teresa ma se fo isi whanau le tua. Mātou te talo le nei tai au le tua o mātou malanga mai nei tausanga le ngato le nei tausanga atoa le telau tausanga tautua ma au nai la anua i le lau ngā luenga tono o Wellington e Samoa. Te talo le tua se e whanuia i a te la ua whaama. Mole fwa ina malosi. Tau ma i whaingata le tino ai whapena whaupenga ina pēa i la ua lau au na le whiau ma le ngā luenga mo pēa le malosi le tua mai se fo le tua lalo ma le whautua le tina mai se si whanau ma le ainga i eilo wanga le lei mau whamia. Bria le tua i lau e kālesia mai o mātua mātutua te maam tina mātutua e ni se lo whātua to li e mai tono ainga tono whale mai po whea lama ta mai. Mātou tina atu nei o mātu i eilo wanga le lei malau wha malolonga le tua. A inga umalau i kale sia le tua wha molmole i o lava i o mātou taitai. Le tua i anga le lei mai e monui o lau fio wha molmole. Mia le outal vau le tua. Mātou wa ia le utoi whaingo fia nei vai tau nei a mātou whanau le tua. Mātou te talo wha molmole se e o pongi ma sa pai mai nātou. I le mawhana whana o a o tamai o ke riso le li o le ola. La mātou te tano lea le tua, o mātou anga i atu toi aso o toi, o le nei tausanga le mātou whai ngā malanga le tua wha molmole. Ta talo ia tai atu, le soi fua mo le o lolo nu malau i kālesia, se i o atu si ui o le mātou whai ngā malanga le nei tausanga le manuia, ai fo i lava le vi inga i atu oi. O le mātou te talo mantua inisi o le ei wha anonoanga o au pong saal mo le oti, le tua pa i atu e lo file mu wha molmole. Nisi o lo mai mua mai lunga o penga ta whai langi nei tai au i tonu mautam, a inga po tonu fo i mauta ngasi ngasi.
le tuanga le leila o fio ma e whaamia. O le mātou te tano le tua na nei sāpati, whaamia mai a le tua te lia mai mātou. O na o Isu o mātou wole ma te tano tuai. Amen. Wau le tātou tāpo inga le tua e ala tātou whainga taulanga atua ma tātou surai wala watu se mai te akono mo le wha maupoina o taulanga ma surai whaatai. Polo mai o tau wao la uwhia le tātou tala mo taulanga masurai. Le tuo o tutu lai lau au whenga aluenga ma le fua i o lo nuu mau tangata le nei tai au le sapati. Talo le tua le ngata o le taulanga o le loto malia o antoe ma le whafo i anto o le surai pa ia lau fio i antoe. Le tuo le mātou te talo nei e whaongaina mo le whaomaina o lau whi au mlau ngāluenga i wawina so. Au mātou wa ia oe le matai o ngā luenga wa ea fio mai. Pamni ele fua ia lo nuu mau tangata le nei tai au o na o Yesu. Amen. Temi leila o tau whaafunga ele vinga lua o le tātou Sauniga, Saunia le alumu whanau le nei tai au. Pātai.
O le vi inga ma le whaftai le atua o na o siufonga malie o le whanau ma le autalvou. E toi mamoli atuai ia la tātou tapua inga. I le atua le neita e au, whaftai mo le pese, whapitoa, vi ia le atua. Whaftai sunga i to ina mo le whawhilo inga, ia matalo sanga, mo lia i luma lonoa nofo ali mamanu. I le neita e au. O se sapati i whapitoa fo le nei sapati. Ona e le ngata o le sapati, maona whaamanuia ngā umarawa. Ai ua o se sapati fo i tātou te toe whaataua ina ai, ia mamana tua ai. Lana au auna whaiwhi au, ma le ainga. E nei tai au. Ai tātou te le i ola i awhionga pa ia le tua. Nā fo ua uma o na mamoli atu le whawhilo inga i tātou e ka lesia. Puno no mai o tō wau, o te whaiasi tātou te tālu. Whawhitai tele lava le tua le nei tai au. Whawhitai mo au whaamunianga i lau e ka lesia. Nei ua mātou poto mai mātou te saune whaalonga po le alo whina ngala mo i mātou. Whaamanuia le whaafonga alo nu. Mai se foi o lau auna ma le ainga ua whaapitoa i ele nei sapati. Whaamanuia foi a tea o le awhi au. O le amomori ai lo whina ngalo mo lo nu le nei tai au. Whaafhitai Yesu. Amen. Pea o na whai atu o se sapati whaapitoa. Sapati o whaamanuianga. O se sapati tātou te toe tutu ai ma o tātou mana tunatu. Ma mamoli ai la tātou whaafetai ma le vi inga i le atua. Mo se mea lofa ta aua tele. O lana au auna whaiwhi au. Whale tua ma le nofo alo. I la tātou au aunanga. Mo le atua ma la nanga ruenga. Ia mai manatu ele o se sapati fo i na o na whaatau nu. Ai, e ao na vea ia o masui o le kalesia. E sisi ia ia o lima ma o whaamanu atu. I lau songa whawhi au henui. Whale tua, ma le nofo alo. Ia toe whaapopo atu, ma toe whaatele atu. Whaamautuina atu, ia manuia o le atua. O ulima ia whaonga, ai leo ni o manuia. Manuia o le atua e toe whaapopo atu i lau au auna. Henui ma le ai, a o tō ngā rurue ai, tau tō ina le ngā rue ngā le atu, ili nei tai au. O le whawhitai ma le whaamalo i le au nā le atua ma le ai. Pastor Henry unga pō, whale tua ia Teresa, ma le nofo alo. Justin, Austin, Masone. O la o tōtau tua ma le le wha alongolongo ti ngā. Mo le atua malona finangalo. I se sa lalo langi e tele na sa ili ai tai ma malu wha le lalo langi. O ata tō whai whi aue au na wha le ironga. E asi i e mamai. E tatalo mo e loto vai vai. E whawhanga i tātou i a fionga le atua. Ma le ngā luenga o le lawe ina o nganga mo le malo le langi. O le leo maa moe mo le lafu maa moe a le atua. Ua wala awina e le ina ia lau iloa maa lo ia. A ia wha maoni ma whai lea meo tonu. E le ina ia tele ni tupe ma le tamao a inga i la le tini. A ia wha tamao a inga ina i la le anganga. O le wala aupa ia le atua e mo le vi inga o le atua. O le whaamalo ma le whaafetai. I leo ono whaiwhi au ma lona ainga. Mua o le whaiwhi au o mea lofa le atua i le kalesia. I le tusi o Efeso lona matau poe wha, whai po sifulma tasi, si o le sifulma lua. Whamai na ia tuu na mai fo nisi e whai ma apostolo. O isi fo e whai ma profeta. O isi fo e fola le tala le lei. O isi fo i e whai ma leo, a toa ma o ao. Ina ia wha a toa, ina ai le au pa ia. La tau te whai ai, le ngā ruenga le au. Ia ati na hae ai.
ia le tino o ke wiso. E le ito fia le au na le atua e ia lava. Ai o le wala au pa ia le atua. Ma au wina atua i mo lana ngaruenga. O ila tau o mea lofa mai le atua. E le ona ua ato atua. Ai ona o la tau au nanga. E wha ato atua ina i le atua. Pe ata tau wha alongo ai launga ina e le whaife aua fionga le atua. Tātou te whaalongo ina ai le si fofonga o le atua o whetalai mai. A wala mai lana au auna. O ana talosanga o upu wha maalosi, ma loi mata malingi mo se nganga o mawhatia. O mea ia e whaalia ai le alofa o le atua i o tātou wolanga. Lua. O tiu te tau ave o lau auna le atua e le la ititi mai le whaingo fie fo. Ai ua whaapa ia ina e le atua. O ngā luenga le whaife au e ui na mamafa. Ai e sua malie. Ai maise pe a moli mawina a nganga ua lato utalia Yesu e whai ma o lato alii ma whaola. O se ainga e oli ma fia ai le au auna le atua. Wha peifo i ona oli a ngelu le langi. I le tangata e toatasi o Salamo. E peus ful tolus ful fitu foi mai awa o lo leo i la tou mo o tou anganga. La tou te tala atu le tala iai. Ina ia whaia ma le oli. Ai awa ma le ti ngā. Awa e lea o ngā lea i ati o tou. E le whaingo fie lo la tou wala awina. E sa vavali le whaife au whaatasi ma tangata i taimi fia. Ma taimi whaano noa. Taimi o aso whanau, o whaapoiponga, ma maliu. E a i maunga maifo i vanu o le lui tau o le olanga. E fia pe a tātou fia. E whaano nofo pe a tātou whaano noa. O le tele o taimi e tu o le whaife au le whata malau ngaina le upo le ola. Maona fo linga fia. Ai o lona loto o lo o mawhatia. O nei le o ia o se angelu. Ai o le tangata fo. O lo o tau mawhai whapei o tātou umalawa. Peitai. E whapei o le leo mā moe le lei. E wha a wau pea lana au nanga. Awa e sili atu o lona lofa mo le lafu mā moe. Ia aua nei whanu. Nai lo o na lava mawhatianga. E na te le tu la foai le lafu ma moe mai le taimi na lato talia Yesu e whai maalii ma whaola. E nurture te whaafai le leina. E whawhanga ia fionga pa ia le atua ia tupu se iau o ina matua i la le anganga. Tolu. O le wala wina o le ekalesia. Ia maua le loto whaafetai. Ma le lango sua i lau auna le atua. Whai mau Paulo i le mua le Tasalonia e 5, te Salonia e 5, whai pus fultolu. Ia matua manatua i la tau ma le alofa. Ona o la tau ngā ruenga. O le nganga whaafetai moni. E le na o le whaafetai ma whaamalo. E ia maua le loto o le ngā lulue whaatasi. E whailoa la tātou whaafetai pe a tātou tatalo mo le whaife au ma le whaletua ma le nofo ara. Whaamalosi i la tau i upo le ola. Lango le va ai mamao ma le misiona ua tui na mai e le atua. Ma ia ngā lulue whaatasi i le alofa. Pe atasi le loto o le ekalesia ma lana whaife au. E le mawhai o na tau fia le anga i luma o le ngā luenga le atua. Ina ua vai a ao mose. Na tua e a rona mahuro e ta ofi i lunga o na 5. Ma manu ma lo ai le taua. E soto sulfitus fullua. E mana o mia le whaife au tangata e pei o a rona mahuro. E ta ofi i lunga o na 5 i le tatalo. O le alofa, o le lango sua. A toa ai maupu wha amarosi.
Fa. O le tau i o le leo ma moe fa maoni. I le mua pe te ue lima, lona fa i poe fa. Pe a fa ali mai fo i le leo ma moe sili. E maua e o tou le pale popula e le ma mai lava. O le tau i moni lava mo le au na le tua e le o le whaafitai ma le whaamalo mai tangata. Ai o le wa ai atu ma moli ma wina o langa ua suia. I le mana o le whiau o le tala le le. O le taunu unga o le ngā ruenga sa whaia. O le whaa whaile le ina o nganga mai le tele o tausanga. Ai o le neisa pati. E mawhai ei o nā tātou awatu se whaa ata lai titi. O le tau e wha wawau, e ala i lo tātou wha pe atu i lau auna le atua. Wha whetai i lo tali mai i le wala aua le atua. Wha whetai mo lo alofa, ma lo taita ina o le lafu mā moe. Wha whetai mo lo malamalama, ma upu wha malosi mo se anganga ua vai mai. Wha mangalo le ekalesia. Ai e batu se upu fa malosi pu e mua lava na fa maura lo atu le ave au ia male ai ngatele o le tua le nei tai au o moli atu ai mal fa tu senga le kalesia o ani fa le ton e poto ale tau tai ai al sasi fa mangalo mai le kalesia in yona lapi ile tato maftanga male ngaruenga le tua ai alo iluma lo tato sa Malato, balota to fa lango atu ya Yesu. Na te fa atu atu ina i tato mo lana ngā ruenga. Fa maursinga mo le ona le tua, ma le ainga. Ai o le fa malosi foi mo le ekalesia ma le ainga tele o le tua. Ele nei tai au. O le ngā ruenga le fai au e pe o le susulu ma losi mai o le mōli o le awa. E taita ina mai ai waa ma le saunga le mu i tutonu. Mai le awha ma le pongi sao le po. O le sapati o le whaatau aina o le whaife au le ngata o le nganga whaafetai ma le wha malo le au auna le tua ma le ainga. Ai lo loto atu na ilo le nā. E tatau na iai se upu wha malosi. E toi wha loto tele ai ma toi wha ola ola ai le afi ia mu tele ma mu sai sai. Mo le ngā ruenga le tua. Mua. Ia whaata wa ina lo wala awina. O le tofi ai o le au salevi o le whai maosi taulanga. E taita ina tapua inga i le tua. E tausia le ola wha le nganga o le nu. E ao ao ia fionga pa ia sava vali le nu le fina ngalo le tua. O te uti fo o le au salevi e wha pitoa lava lo lato wala awina. Ma le lato ngā luenga. E ai mai fo il fata. Pei ona whaatulanga i le tua mo le tausinga o lana au whainga ruenga. Po o ana au na whaife au. I le mua le pe te ue lua lona whai pue iwa. A o tau o le tupu langa ua filfilia o tau. O tupu ma o si taulanga. O le nuu pa ia. Ma le nuu na whaatau ina mai. Ina ia o tau tau watu o na lelei. Na ia wala au ia te o tau na i le pōli ui. E o atu ilona lava mal malama e matua ofo ai. Lua. Ia toe sila i tiu te whai. Ona e mamafa mata ua tele le ngā ruenga le whaife au. O le ao au ina o tangata lotu e le ngata o fionga pa ia le atua. O mata upu whaavaia le ka le sia e whaavai mai le tuspa ia. Ai o le ngaruenga o le lawea ina o nganga mo le malo le langi. O lona winga. Ina ia aua ne ima mafa ma lave e tiute o le au auna le tua. Ma afia ai le whaatino ina o na tiute e pei o na wala wina ai o ia. E tatau o na toe whetu nai. Ma toe sila pa o a tiute e mawhai na tu ese. E whai e tangata e ka le sia. Ai awa noa ai, ma tu atoa ai le taimi o le au auna le tua.
E a o ina ile lafu ma moe ma folo ina le upo le ola. A fai fo ile maua ni se fai ai si tiu te o ngā ruenga. E ma fai lava na taatia se iai se taimi. Ia pe se ito e maua fo inisi. Ai ale maua fo inisi. E ma fai lava na tu. A wai le tau fia ile a ngai luma o le ngā ruenga o le folo ina o le tala le lei ma o le wha o le tanga. E le ai fo i se mea tasi e tau fia i le alu o le whiau o le tala le lei. A fina ngalo a le atua e tupu se mea e tupu lava. Pe iai se au ngā lulue pe le ai fo. A ia maua le malosi le tino, ma le mafau. Maua manatu le lei. Ma wha amanu yanga wha pitoa mai le langi. Mo le au auna le atua ma le ainga. A wā le ngā luenga e sili o na tāua. O le folo ina o le tala le lei. Ma whao la ina nganga mo lona maa lo e whaavavau. Lua le timo te oe whaa lona whai pua lua. Ia e ta lai atu le upu. Ia e wha maa losi i o na aso e sa taunga le muai. Ma o na aso e le taunga le muai. Ia e wha atonu atu. Ia e a oa i atu. Ia e apo i atu ma le ono sai uma. A toa ma le a o atu. Tonu. Ia manino le lei tiu te whai. Ina ia aua ne i whesopo a i tiu te o le au ngarurue. A ia malama le lei le tangata. I lana roll po o na tiuti. E tasi lewa e ngai esel mana ia na ua whaavaina e le atua lana i ka le sia. O le whaatu langa le lei o lana ngaruenga. E ta mo e lava le tangata ia i lana lein. E flow wai le ngaruenga o na ua manino le lei ta iala. E lima ta ita inai lana ngaruenga. Ina ua tau le taua ana whanua ma o na mātua whai o matuna ma matuna. Ina ia toi whaasa o loto ai le nuu o whalea lupo o nofo polonga. E tasi ali tū la whono le taua ana whai atu ai na whanua. I o na mātua whai. Ia aua ne lua sopo mai le tū lea o te tau ai. Tau lava o lua i le lua i tū o le ala. Leanga a o na vevesi le taua. E whai ngā tāna o ilo atu o lua i la vea seisi i la wau penga. Peta i mai le tala ina ua vevela le taua matuli mai ai e matuna o la ua fili. Ua o mai le tū lea e tau ai na whanua. Ai sa sau loa ma le upenga na whanua. Ua la vevea ma whiotia i la ua. O tala tu ua sa moa mai ana mua. Ai te le se le sona o lo momoli mai ai. Mo le ngā ruenga le atua. E mā fuafo ina tū lai mai fe se inga mani le fia i le ngā ruenga le atua. O na ua kolosi e le si le tū wala e tau wailesi. Ai a manino le leile tangata i ona tiute ua wala uina ia i ngā lue ai. E solo le leifo i le ngā ruenga le atua. Ma whai mea fia tangata uma. Mai tau mai o le upwha malosi e le na o mo le au na le atua. E mo i tato umalaw o e maa ule ka lesia i le tato o nanga mo lana ngā ruenga. Wha. Ia le lei mamanino le whesotai. E tasi lewa e ngai ta ua tele i le ngā ruenga le atua. Ona iei taimi tato te tau whai pisi umai i tiute o le ngā ruenga. Ai matua le aia ma se whesota inga. Ma lesia o usoa au auna. E ese umai tu laula e iai. E whamai leisi o le mea le whai. Ai ese fo i le tonu o leisi. Pe toi whai fo i se tiute ua uma o na whai. O na mai maua i leo le taimi ma le maa losi ma se leni. Ai maa fua mai. O le leai o se whesota inga le lei. Ina ia tasi le tū lau e iei tangata uma. Mo le manuia o le ngā ruenga le atua. 5. Ia iai le whea watai. Respect. E tā ua tele i le atua le awa o le tasi i le tasi. I awa tangata lotu i leo auna le atua. Ai e whapēnafo i leo auna le atua. I le lafu mamue. Tele o taimi e le mamafa i tangata lotu le tautala ma le awa o le tasi i le tasi. O tangata sa moa i eila lato wanga nuu o le whaaro alo.
Ai ye fo ni tangata e sili na le tau tala ma fa lo alo tangata Samoa. Ai e sili ai na le o tangata lo lotu. O le fa malosi ia tasi le pulou tātou te pulou ai o le pulou o le tala le lei. Leanga o le tele o taimi ua tātou taumawhai ai ia lua pulou. E pulou pe a pe a whaasoaina le upu ma la ngaina fionga le atua. Ai umaloa. Sui lo le lano le pulou. Ua sui ma le ngangana ua le ava i tangata ua le ava fo i le au le atua. Ai a tātou mana tua le lei. E mamalu mapa ia le atua. A fi fai sau tala maali e fai. E au ngā mo le soifua ma loloina le lei. Ai a fai. Fai tala le lei. Fai tala maali le tangata ua faa tala le lei ina. E tau tala ma le ava ma e ava foi tangata i le tangata na te si tia ma walunga lo na tua i me uma. Ai leo le tau tala pe o le tangata i le iloa le tua. E tau tala ma le ava i le tasi. E ava i le au auna le tua. Ai sili ai, o na ava i le tamai maa moe na fasia mo le whaoratanga o tangata sala. So se taimi lava tātou te tautala i ma le ava ina wa umana tātou talia le whaoratanga na whaia Yesu, wa tātou tu uma wala loina i le tala lei o le whaoratanga. Ono, ia maua pea le ono sai. O le isi lea fua o le nganga e tā ua teile i le ngaluenga le atua. Mai te tau ana maua e le ngata o le auna le atua. Ai o tātou uma lava o lo o tautua ina lana ngaluenga. Pewhia ngai a mawhainga tāmalu i tau e mau pea le tō vai. E lava pea le ono sai. Awa o le atale na o le tangata ua matua i la le nganga. E maasani le lei malo na tua. Mai iai le mafutanga wāwāla lata e whaiwhai pēa i taimi uma. Ia kopo e lima lonu whai po e fitu mana walu. Whai mai e ono sai se ia o i le aso e toi a whiu mai iai le ali. E whawai vai e fo inisi ma whano toi ma nisi i anganga. Pea le se ono sai o tātou. Awa fo inei a vea le nau i tiu te whai o le ngaluenga le atua. Ai ngalo ai le nei vaenga tā ua. Ia ono sai le ono sai e yopo. Ono sai pe o le tai o mose. Po le ale mui ma le leo sitai o le nuu. Na ono sai lava. Ona o lona whanau nau. Ia whaau la ina le nuu. O le whaatai inga sili lava na whaia Yesu na ia ono sai e lava i la sanga uma o lana ngaduenga au ia i lalo nei. Se ia o lava i le sātau. E pewis furu lua whai upo lua whai mai o lena ono sai i le sātau. Na whaatau waa ia te ia le maa. Ona ole oli sa tuu i ona lungu. Ua nofo fo i o ia i le tū tau matau o le nofo ali i o le tua. Fitu. Ia tū to tasi ma tū sao i le moa o le ala. Aua nei tele le tū ang vale. Po le tū tau matau. Aua le whaalongo i siu leo pa ulua. Ai whaalongo i le siu fufonga o le atua. O le isi le vaenga e te lea na whainga taha i le savalinga le keusiana. E i loa le mea sao ai musu e whai i te ua le fia mai tangata. O na tifa e se loa lea ma le moa o le ala. O na e tau mawhai e wha fia tangata. Ai le whai ai le mea sao. Fesili i le atua pe a le mauti noa. E au mai ai le tali mo le manuia o lana ngā ruenga. A le mauti noa fo i le ala. O le atua na te whaasino mai le ala tonu e savali ai. E tā ua le tūto tasi ma tutusa tangata uma i lau ai, ma lau fo i wa ai. E whai ngō fie, ai fo i le whai o le mea sa, mo le atua. Ona e te leo tau mawhai e wha malie na o se wa engo tangata. Mara, ia maua le loto maua lalo. Awa o lalo lava e sa ili ai, ma tātou maua ai le malo le atua. Ia ko poe whawhai poe ono wha mai a ua whaai mai e ia le alofa tu noa e sili. O lea ua whaapea mai ai. E te atu le atua i e wha maurulunga.
ai foa I mai le alofa tūnoa I e wha maurala. Ina ua wala au le atua le profeta o Yeremia mo lana ngaluenga. E wala au tonu lava I le taimi o le matua le anga o le nuu o le atua. Ua o ese ma le atua ma lona fina ngalu. Ma ua vanga atua o lato loto I tū ma anga anu ese. Ma le ifo I tupua. E pia mauso taimi e te whaitaua I le mata opu mua. O le tusi a Yeremia. Na fola I le atua I le whai upo si fulma le vanu. Ni mea te tele e tolu na te whaia mo lana au auna. Yeremia mua whai upo si fulma le vanu wha mai wha auta foi. O au nei ua o whaia oe I le aso nei ma a ai no fa olo. Ma pou a mea. Ma apa me mea e te e ai le nu uma. O tupo yuta ma o na lii ma whaita ulanga ma tangata o le nu. O le wala aupa ia le atua e toi whausia ai oe o se tangata fou a to toa mo lana ngā luenga. E le I whafou e le atua nao se vaenga o Yeremia ai o le tangata tuai lava. Na toi whau a toa lava o se tangata ua fou a to toa. E le ole ai nofo olo e saunga le mu ma nofo file mu ai. Ai e saunia ai le au auna le tua ma I tato umma mo le taua tele. O le malosi whale nganga na fua I a Yeremia e le ina ia nofo file mu ai pe ta whao ai ma whaile ngā luenga le tua. Ai ia ma whai ai na tu lai o se toa I taimi o whaimata. A wha amarusia le tua oi. E mafua o nai nā te sila fia o lai aisea a wha tele o loo angai mai. E tū ma le mausali I le upo moni. O se tasi o awala e tapua I ele tangata wha maoni I le tua pe o Yeremia. Ai le ngata o lona tū mo le mea moni. Ai sa ia matua te e atu ia o onga se ma le whai mea pio tupu ma o si taulanga ma le nuu o le tua. O lona te e atu I le tau mawhaia tangata e mili wha tasi le upo moni ma o onga se. Ua whai ai Yeremia ma pou a mea o le tala le lei. Pei ona fola ia ia le atua. O le maua o le malosi wha le anganga mai le atua na tua Yeremia mo le mea moni a ua tu ua I na o ia. Ua fōlinga mai ua tu lafo ina mai tangata uma o le nu. O le whamaoni ma le usita I le fina ngalo o le atua I le aia I masesi lua te tu whaatasi I le tele o taimi. Pei ona ho ia Yeremia. Ua na o Yeremia lava ma le atua. O le tōtelo le nuu e fia e whaafefiloi le upo moni ma mea se. I maana ia lava le whai o le fina ngalo o le atua to e whai ma le mea fia I le tangata lato. Ai o le ata fo I le nao le ekalesia le atua. I taimi o le unga. O le malosi moni mai le atua e sau mai totonu o le loto o le tangata. Ai le o le tino I fafo. E ono to iai ni tangata. E leto iai ni tangata. E lango ina oe. Ai pe a whai ua wha mautu wina lo loto I le atua ma lona fina ngaru. E le aise mea tasi na te mawhaia o na wha umatia oe. O le tau au pito I te le lava I le lau langi le nei o le tau au lo tau I te tono o le loto o le tangata. Ai a whaatanga la Yesu e a fia o lo loto. E le mawhaia le fili na wha sanga tau mai. E le li liu e le atua le vai. Sorry. E li liu e le atua le vai. E a vea mamalosi. Na amata le ngā luenga Yeremia ma le fefe tele. Mai a whai mai o te lema whai o na tautala. Ai whetalai mai le atua ua o whaia oe ma pā apa me mea. E fia le atua e wha li liu le vai e a vea mamalosi. O mea e te manatu e lema whai. E ma whai o na vea ma upenga. I au le atua. O le pūlea o le roto e whaalia ai lea mio le atua. O le ata o se ai ua puipuia le lei. E whaatusa I le atua lava ia. E mausa li. E le suia. E le malue. O le tupu a e whaalea nganga. E te whaapei ai o le atua. E maalosi. E ami o tonu ma wha maoni I taimi whaingata. O le ola whapa e aina e le malue.
whaapei o le tua e le malue lue e tū mau. O le wha malosi, wha le langi, o le mana lilo lea na tū mau wai Yeremia. O le apa me mea ma le ua mea e le aini leo e tū mau. O le file mu moni e le mana o mia i se pisa. Ai ngangana mai lava le ami o tonu. O le tangata e toa file mu ia wha o leo langa. O ia lea e avea ma mori mausili mo le tua. O le wha malusia e mai e le tua e tele vave ia. Ai wha solo solo ta itasi mai lava. Ua o whaia oe i le so. E whailo e le tua le tau tinonga. E wha unuina lava. I lana taimi. E amata i le maalosi le fola folanga le tua. Ai e tupu ma le wha maoni. O Yeremia o lo wha ata ma iai le ngā luenga a ke wiso. Na pei lava Yeremia o Yesu. Na la tutu e wha asanga tau atu i le lalo langi. E le itali e ina e o si tau langa ma tupu. Ai na tu mau e le mawhaina ngā ngau i seisi lo na tu mo le upumoni. Pe a e ono sa i e whaile mi o tonu. O lo e savali i tu langa a au o ke wiso. O le maalosi e tu mauai i le alofa ma le upumoni. O le ata lea o Yesu ua i tutonu i ate oe. O le Yeremia mo muafa i posifulu valu e le na o le vala awina o se tangata i to atasi. Ai o se ta iala ua umana whaatu langa le lei. E wheto ta i atu i le atua o le ou le mana ma le maalosi umalafa. E te te e atu ai i lu itau ma o sofa inga mai au o le pōli uli. Ua whetalai mai le atua. Ua o whaia oe ina ia whaatu mauina lo maalosi. E te te e atu ai i le whaavivesi ma tau wha matau mai o alii o le neira lo langi. A wā o lau fuafuanga mo e. E le mawhai na whaato i lalo ina e seisi. O le malosi moni mai le atua e le o se sola ese mai taua ma vivesi o le nei o langa. Ai o le mawhai na tū watu i taimi o le vivesi. O le melo na lua o mea tolu na fola e le atua ia Yeremia i le Yeremia mo mua se fulvalu. O le autu fo i le nao le whea o le nei sapati. O te whaia oe ma pou hu a mea. O le pou a mea e malo. E maalosi. Ai le whaia lau lava loto. Ma le mea te mana oai. Ai o le fina ngalo o le atua. E whaia. Tusa lava po lea. O le whetalainga le atua ia Yeremia o lo whetalai ai fo i mo le au auna le atua ma le ainga. Ai whaapea le ekalesia le neita eau. O te whaia oe ma pou hu a mea. E tū ma losi e le malue lue. Le ia sesi mea sili o na ma losi na i lo le ua mea. Pai le tio fo ia whaatusa i le tua lana au auna. Pe whesoa ina i pe au ma losi o le ngā luenga le tua e le vai vai. Ai pei o le pou a mea e na te whaia le mea sao mo le manuia o le ngā luenga le tua. O a fo ia lunga o le o langa e wala au le tua mo nisi vaenga o lana ngā luenga. Mana tua le folfolanga le tua ia Yeremia. O te whaia oe ma pou a mea. E le ila i se mea. Ai sa vali i le wha maoni ma whai le ami o tonu. Wha atua mai e le tua le whea wha maalosi mo la nau auna ma le ainga. Ai o se wha maalosinga fo i mo le ainga tele o le tua le nei sapati. Ona o Yesu. Amen. Tātou whaafteia i a le whiau whaapto le nisa pati. Saunia ma tāpereina la auna le ngata o le nisa pati whaapto le ainga whai whiau ma lan fultua. Ia mesi fo le kāle siamalan o le tua whaamia le tua lana. Auna le venga o le tua Failauga Failauga la whauinai le tātou Sauniga nei. Sa pati whaase lau tautu sumalelua. O te tau sisi atu pēr ia o manu malo ai. Ma o te talo atu pēr Yesu fe soa soa ni mai. Whaase lau tautu sumalelua le venga o le tua.
ma le vaenga le tangata e mātou te tūna atu I lau o fio. Ia e whaatotoina ia lau fe au mo lo nuu le nei tai au. Whamanuia mai whamangalo mai whawhita Yesu. Amen.